Ratu Ida Dané para pamiarsa sinareng sami, puniki wénten aturan pinaka tembang kidung, ayat praya jagi ngundang kawéntenan sarwaning buta kala buta kali, sané ayat praya nadah kawéntenan caru. Basa lumrah puja. Kidung utawi gendingé puniki unggahang titiang malamakan antuk bahasa sané lumrah, ngawi raris pupuh, pupuh jerum sané anggén titiang pinaka larapatnyané. Buta asih. Widi aso. Risada kala ngunggahang pupuh jerum puniki, ngrastiti bakti majeng ring linggih Ida Sang Hyang Parama Kawi, mangda parasida raris kawéntenan sarwaning buta kala buta kali punika asih linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa tur maning asung wara nugraha. Caru pesan jiniraka. Sané mangkin kawéntenan pacaruané punika sampun kacumawisang ri kocap, sampun jangkep kawéntenannyané. Genep upacara. Tur maning naler sampun kawuwuhin antuk kajangkepin sawining punika upakara sané patut manut sampun ri sajeroning kaunggahang. Manut warna. Lawan ungu. Samalihnyané sampun manut pisan ring warni, ring dija patutnyané nyatur désa tur maning magenah ring tengah, kadi asapunika sané kaunggahang. Sakaliwat pada bina. Samalihnyané punika iwaknyané pada-pada malianan kawéntenané sané ayat praya kaunggahang katur. Olah, olah. punika olah-olahan, sampun punika jangkep pisan taler, taning wénten kakirangannyane.